Кызлар, малайлар, әйдәгез минем уенны уйнап алайык әле. Әйдәгез. Миңа ике кеше кирәк. Бу тастымалны башыгызга киясегез. И икенче якка тартасыз. Кем иңә, шул җиңүче була. Бер, ике, өч! Диана җиңде. Әйдәгез тагы бер тапкыр уйнап алайык. Әйдәгез. Бер, ике, өч. Алиса җиңде. Әйдәгез тагы бер уен уйнап алайык. Уен таяк тартышы дип атала. Ике кеше идәнгә утыра. Бер-берегезгә каршы. Һәм ошо таякты тартасыгыз. Кемегез җиңә, шул җиңүче була. Бер, ике, өч! Ай, җиңде! Афәрин! Әйдәгез дә тагын да уйнап алайык әле. Әйдәгез! Бер, ике, өч! Әйдәгез, тагы бер уен уйнап алабыз. Без курыкка басырга тиешбез. Басыгыз әле монда. Ошоно һеҙ тартырға тейешһегеҙ. Кем? Кем еңде? Шул. Әйе. Башла. Башла. Әйе. Бер, ике, өс. Кем тағы уйнай? Бер, ике, өс. Мариана еңде. Афарин! Бик шәп. Әйҙәгеҙ әле минең алыш уйынын уйнап алайыҡ әле. Миңә өс-дүрт кеше генә кәрәк. Әйе. Бына түңгәләкте лентадан һуғылған, шул түңгәләкте шулай тотаһығыҙ ҙа аяғығыҙға кейәһегеҙ. Ултырғанда ҡулығыҙҙы тубыҡ аҫтына ҡуяһығыҙ. Аҙаҡ һикереп